Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Nije klean. Witst noch dat Bear Boeloe juster útnûge waard troch Wieke op har jierdeifeest? En dat Janny doe sein hie dat er der sa net hinne koe? Dêr wie Bear Boeloe fansels al fan skrokken. Mar Janny, ik ha dizze broek al sa lang. Hy sit my it alderbêst en ik fiel my mysels yn dizze broek. Mar Janny hie trochseurd. En Bear Boeloe hie in bedriuw belle út de giele gids. Dat. By my thús? Eefkes letter stie der al ien op 'e stoepe. Mei ik deryn komme? Miauw, moai. En tink erom, we wolle in echte make-over. Alles yn ien kear goed. Miauw. No, dan begjinne we fuort, mar fiele jo ek net? Ik ha fan alles by my. No ja, ik leau as ik jo sa sjoch, jo binne der wol oan ta, toch? Tsja, wa kin dêr no tsjinop? Bear Boeloe giet ûnder it mes. Oh nee, nee, toe. Oh, dat, mar dat kriebelt, mar dat, nee. Oh nee, mar dat wol ik net, nee. Oh, nee, nee, ik hâld net fan wetter. Oh, help. Nee, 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 jo moatte jo omdraaie, net sjen, nee, net sjen, net sjen. Oh, nee, mar dit past. Mar nei in pear oeren hurd wurkjen is it klear. Oh. No. Bear Boeloe stiet foar de spegel. En? Eins is er hiel optein. Goh, bin ik dat? Miauw, ja, dat bisto. Oh, geweldich, miauw, wat in stuk bisto no. Oh, as Wieke dy sa sjocht. Oh, miauw. Ja, ik leau it ek. Mar dan besjocht er de rekken. Oh, jonge, jonge. No, 700 euro. Oh, no mar ik stie al haast read. Hoe moat ik dit betelje? Miauw, wat kin skele? Sjocht der ommers geweldich út. Wa maalt der dan noch om jild? Likest wol in filmstjer. Miauw. Bear Boeloe rint nei Wieke yn syn nije outfit. Tsja, in moai boskje blommen kin der net mear ôf. Ik bin hielendal fallyt. Suchtet er by himsels. Ik hoopje mar dat Wieke dizze ek moai fynt, ek al wienen se oer. Mar as er by Wieke oan 'e doar komt... Hoi Wieke. Hè? Wa bisto? Nee, nee, ik leau net dat wy elkoar kinne, seit Wieke wat stikelich. Mar Wieke, ik ha blommen foar dy, stammeret Bear Boeloe. Blommen? Ik sjoch allinne mar in boskje deade stilen. En dan klapt de doar ticht. No. En Bear Boeloe rint ferbjustere nei hûs. Goh, mar dit is ek wat. Doch je as bear alles wat goed is, is it wer net goed. Oh, 700 euro. Freeslik, en se wol my net mear kinne. Oh, freeslik. Sneu, hè? En hy sjocht der dochs bêst aardich út, hè? No. Moarn mar sjen. Hoe't it fierder giet. En foar aanst lekker sliepe.